hukom sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulong nagruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines, kan mga barata, pisong dagdag sa pamasahe sa traditional jeepney as in modern public utility jeepney da pa pinag-iimplementar sa Naga. Marhay na operation kang Naga City People's Mall, pag-aadalan ka mga representante kang local government unit kan Pasig. Nagmumotorsiklong estudyante nakabangga sa konkretong poste sa atubangan kan sarong pribadong Camposanto sa Barangay Balata, Siyudad kang Naga, dead on arrival sa ospital. NCF Tigers nakaduwanggada na sa nagpapadagos na Bukal Season 5. Diyos marhay ng hapon. Ako si Mark Mendoza. Asin ako si Antoinette Eduardo. Kami ang sa indong tagapagatud, Bareta. Maski pinagtutugutan na kan Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang pag-implementar kan pisong dagdag sa pamasahe sa jeepney asin modernize sa public utility jeepney. Daipa ini nag-i-epekto sa siyudad ning Naga. Aramon taman ang kompletong details ken sa report ni Christine Reyes. Dagdag na piso sa pamasahe sa traditional asin modern jeepney, pinautob kang Land Transportation Franchising and Regulatory Board sa buong nasyon poon kang Oktubre 8 ngonya na taon. Kabali man sa madagdag ang pamasahe iyo ang mga estudyante, senior citizen asin PWDs. Digdi sa syudad din Naga de ipaman iniginigiwo asin naghahalat pa sa taripa or fare matrix ang mga operators asin driver para maimpormaran asin matawan giya ang mga pasahero. Kung ano man po ang tigpaluwas kang nasyonal, hindi man po sa muya po di sa lupa. Nagsunod po kami. Ngunyan po, dahil pa po sir. Anong inahalat pa? Ang tigahalat ni po sir, itong taripa po sir na legal Para man sa mga regular na parasakay ng jeepney, ayos man sa inda ang pagdagdag ng piso sa indang pamasahe. Kano po yung pamasahe niyo po ngayon? 12 po. Pag nagdagdag po ng piso, okay lang po sa inyo? Wala man po hassle? Okay lang kami, ngayon lang naman ko nagsakay. Kasi may ano po ngayon ipapatupad po na piso pong dagdag. So anong reaction niyo po doon? Para sa ko, okay mo. Okay man lang po. Para sa One Media TV 48 Naga, Christine Alcanzo Reyes, Newsbreak. Mientras tanto, yao naman sa Sangguniang Panglungsod Secretariat ang surat kang Federation of E-Trikes, Trimobiles Operators and Drivers Association o FETODA na naghahagad ng dagdag na 2 peso sa regular na pamasahe sa Trimobile digdi sa siyudad ning Naga. Ang surat naka-address kay City Councilor Omar Buenafe na iyuman ang chairperson kan Committee on Transportation sa Sangguniang Panglungsod. Sa iba pang Bareta, mga representante kan lokal na gobyerno kan Pasig yaon sa syudad ni Naga para sa study tour. Operation Naga City People's Mall, pag-aadalan. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Sa laog ning tulong aldaw, pag-aadalan ka mga ipinadarang empleyado kang lokal na gobyerno kang Pasig kung paano pinagmamanihar kan lokal na gobyerno kang Naga ang Naga City People's Mall sa paagi kan Market Enterprise and Promotions Office sa pamamayo ni Mepo Head Ramon Florendo. Susog kay Richie Tugawin hali sa CSO Desk kang Office of the City Mayor kan LG Pasig, gusto nila mapag-adalan kung paano pinagmamanihar ang Naga City People's Mall na sa indaman subot aadaptaron sa mega market kan sa indang syudad. Nandito kami para sa isang learning visit para aralin ang Naga City governance sa kanilang market na gusto naming tingnan din at i-adapt sa pamamalakad ng aming Pasig City Mega Market. Kabali sa pag-urulayan kan team ni Mepo Head Ramon Florendo asin kang grupo hali sa Pasig yung policy siring kang Market Awards Committee, Waste Management System asin dakol pang iba. Kadakol pong bagay, primero sa policies, duman sa pinapasunod kang Market Awards Committee, itong sa tuyang daily operation, ang waste management system, ang pagmanihar kan mga vendors, kung paano tanapalangkaw ang sa tuyang ganansya, siring man kung paano tapig gigibong mas efficient ang paggasto. So yan po yan mga bagay na adalang kang LGU Pasig. Ginibo man kasubagong aga ang market tour asin pakikipag-ulay sa gabo silang counterpart sa lokal na gobyerno kang Naga. Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, ang marhay na participatory governance na pinagpapasunod subuot sa Naga City People's Mall ang nakaingganyar sa lokal na gobyerno kan Pasig para pag-adalan ang operasyon kaini.
Siyempre, narito ang isa sa pinakamagandang halimbawa ng participatory governance. Yung mga kasama po namin dito, hindi lamang sa mayor's office. So, there are about 10 offices here. Kasama din namin representatives from the Market Federation, iba't ibang sections ng aming market. So we wish to be able to adapt what NAGA has done in their governance, lalo na yung multi-stakeholder participatory governance nila. Padagos pa sa mga bareta, kansubagong aga, pinagtalaan ni Mayor Nelson Ligacion ang pakikipag-olay kay Engineer Elmer Albo, kan City Engineer's Office sa issue kan building sa Barangay Santa Cruz, Syudad ning Naga na nataawaning notice of violation. Huli sa padagos na pagpapalangkaw kan sa inang edipisyo, maski mayo subuot nin magkakanigong permit hali sa City Engineer's Office. Tubod si Mayor Nelson Ligacion na igwani nangyaring kapabayaan sa nasabing issue. Ako po, dahil ko po pagtatakpan po yan. Sa hiling ko may kapabayaan. May kapabayaan. Kung mayong kapabayaan, dahil ko nangyari yan. Diba? Although, ang sinabi man po sa Kuya and also based on news report, igwa na daang ipinadarang notice of violation as early as last year. Pero kuta na, pinundo na, di ba? Sa pagbabalikan news break, estudyanteng nagmomotorsiklo na nakabangga sa konkretong poste sa atubangan Kansarong Campo Santo sa Barangay Balata, Syudad ni Naga, dead on arrival sa ospital. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagbuelta kan One Media TV48 Naga News Break. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa Syudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. Life at home is better with Unlimited. Unlimited fiber all day, day, day. Unlimited entertainment all the way. Unlimited goals for the family. Unlimited care so the fam's all. Enjoy all these for just 1,399 pesos. Have it all. Get the PLDT Home Fiber Unli All 1399 today. Apply now and have it all, have it all. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa Syudad kang Naga.
Most Complainant Police Station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, mga department heads kan lokal na gobyerno kan Naga pinasalamatan sa naging kontribusyon para makuha kan lokal na gobyerno kan Naga ang Most Competitive Independent Component City Award. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Sarong inapod ni Naga City Mayor Nelson Ligacion ang mga department heads kan lokal na gobyerno kang Naga asin ipinakapot sa sainda ang mga plaque asin awards na naresibi kang lokal na gobyerno kang Naga urog na ang pagiging most competitive component city sa laog ning tulong sunod-sunod na taon. Ang mga department heads ang nakatuang subot kang sa iyang liderato para makuha ang nasabi mga onra para sa lokal na gobyerno kang Naga. Sa bilog na Pilipinas, duwang syudad pa sana ang nakakaresibi kan nasabing onra sa laog ning tulong sunod na taon. Pambihira po ang araw kaining pangyayari, ang araw kaining awards dahil naka-tripit po kita. Kan 2021, kan 2022 and of course kan 2023 kita man po si numrahan asin nakakuha kan onra bilang top 1 overall most competitive component city. Sa mga syudad, dua lang po ang nakagibo kayan. Nabanggit ko na po Kasubago, ang Saro, Quezon City, asin ang Pandua, ang lokal na gobyerno kan Naga. Alagad sa tahaw ka mga onra asin pagbabago sa syudad kang Naga, dahil man subot tulos-tulos mamamatean ang direktang epekto kaini sa mga namamanuaan. For this, maawat ko pong linawo na anumang pagbabago, dahil man po yan nangyayari tulos-tulos. Ano man na pag-asenso, dahil man po yan nangyayari sa laog lang nin halipot na peryodo. Halawig po yan. Nadalan ko ang documentary movie ni Lee Kuan Yew. Duman po malinaw eh. Nagpuon halos zero. Diba? Pero dahil determinado si Lee Kuan Yew, sa iyang liderato, sangayon sa vision na nahaman, nangyari po kung ano ang Singapore ngunyan. Dai siya nangyari sa laog lang ng 5 taon, sa laog lang ng 10 taon, inabot po ang 20 taon bago may nahiling na remarkable improvement kung baga. Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa iba pang bareta, mismo si Naga City Mayor Nelson Ligacion ang nagsisiguro na tulos subuot nindang ipoproseso ang business permit as in mayor's permit para sa mga stall owners sa may exit kang Bicol Medical Center na pinagpundo ang operation huli kan kawaran in mayor's permit oras na makapresentar na sindakan surat na nagtutugot ang Kapitolyo Provincial na iyo ang may sadiri kan lote na magtinda sa nasabing lugar. Alagad kung daisubot matatawan in pagtugot, mas marhay kung maghanap na sana nin ibang lugar. Nagkataon na ang may sadiri po kan daga na kinakatugdukan po kan sa indang mga stalls kung saan sila nagninegosyo, iyo po ang probinsya kan Camarines Sur, ang Kapitolyo. Ang sabi po ninda, nagsurat na daasinda, nakiulat ninda. Pero sagod ngunyan, may kaming nare-recipe na nasiring. So, anytime na makakuha po sinda nin pag-process mi po si application for business permit for mayor's permit. Sa iba pang bareta, ang Department of Health Bicol Center for Health Development nag-organisar nin press conference kanakaaging Biyernes, October 6. Digdi pinagtukar ang flu vaccination for senior citizens, ngunyan na sineselebrar ang Senior Citizens Month. Sigun sa datos na pinahiling ni Maria Nelia Benito, Nurse 3 NIP Coordinator, sa bilog na rehiyon Bicol, abot 555,762 ang bilang kan mga senior citizens na target bakunahan, as in 18,703 sa bilang na ini, gikan sa syudad ni Naga. Basado sa Administrative Order kan DOH, prioridad na matawan kan flu vaccine ngunyan na Oktubre ang mga senior citizens ninhuli ta sindaan madaling maapektaran ka nasabing helang. Sa pagdating naman po ng Nobyembre, kung meron pa pong supply ng bakuna, dito na po natin pwedeng i-bakunahan yung mga healthcare workers, mga pregnant women, adults with comorbidity, tsaka yung mga frontline service providers
and other healthy adults. Ito po ay kung may matira pang supply. Sa satuyang police report, sarong construction worker na residente kan Zone 7 Vilmar Homes, Barangay Calawag, Syudad ning Naga, ang inaresto kan mga operatiba kan Police Station 4 matapos ang anti-drug bypass operation kan sugmang hapon sa Zone 1, Kilometro 9, Barangay Pakul, Syudad ning Naga. 0.52 grams nin subot shabu na nagkakantidad ng 3,500 pesos ang nakumpiskar sa suspek na ngunyan yaon sa kustodiya kan Police Station No. 4 kang Naga City Police Office. Sa iba pang police report, dead on arrival sa ospital ang sarong 19 anyos na estudyanteng lalaki na residente kan Barangay San Felipe, Syudad ni Naga matapos na makabangga subuot sa konkretong poste sa atubangan kan sarong pribadong Camposanto sa Barangay Balata, Syudad ni Naga pasado alas 5:15 ng aga kan nakalihis na aldaw. Nakapagresponde man tulos ang PNP asin nakaapod din ambulansya para darahon sa ospital ang biktima. Alagad pinagdeklara ining dead on arrival. Naga College Foundation Tigers na ikurit na ang sa indang panduang kapangganahan sa nagpapadagos na Bukal Season 5. Aramon taman ang kumpletong detalye sa report ni Kayla Casulia. Sa pang-anom na simana kan kawat, nasungkit kan ACC sa juniors, ACC seniors asin SVC Rams juniors kang nakaaging Sabado ang kapangganahan. Asin kan Domingo, nasungkit man ini kan USI juniors, UNC juniors asin NCF Tigers. Ini sa nagpapadagos na Season 5 kan Bicol Universities, Colleges and Athletic League. Passes to Brito and Masinas again. Libre. Pasok. And Del Rosario passes to Sineta. An outplay and a basket. Catamora. Ariate for that three. And it was good. Maugmaman ang Naga College Foundation Tigers sa siindang ikaduwang gana ngunya na season. Saro man ini sa siindang regalo sa siindang presidente para sa iyang kumplianyo. Yung panalo po namin is inaalay po namin kay Pres Mario and kasi birthday niya po, birthday gift po namin sa kanila. So pinabistuman na best player of the game si James Kevin Masinas na nakakuha nin 15 points sa kawat ninda kontra Mariners Blue Dolphins. Dakula man ang pasasalamat niya sa siindang presidente, coaches, sa bilog na NCF community asin sa iyang pamilya. Binabati ko ang talaga si Pres Mario and the buong NCF community and sa family ko po na nanonood at sumusuporta and sa girlfriend ko yun na po. Para sa One Media, TV48 Naga, Kayla Casulia, Newsbreak. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingaw na i-follow ang Samoy official Facebook fanpage One Media TV48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatod din mga baretang garantisadong nangingenot as sinapapanahon. I-hit ang subscribe button sa Samoyang official YouTube channel One Media TV48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo asin ini an One Media TV48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.